Вореха нуж муфтиятги идараги какулев чияс аскӀов чӀоге, чияс кида-къадги баркат гьечӀолъи бихьичӀо хутӀуларо. ХӀакъикъияв имамас нахъаса рагӀи абурав чи Аллагьас толаро. Гьединлъидал цӀодорлъи гьабе. Бицизе бокьарав чиясе бокьула, гьадин гьабурагӀул, додин гьабун, нилъеда лъалареб жо бицун нилъеца гӀемерисеб. Лъазе лъалареб бицун пайдаги гьечӀеб. Мехалъ доз аз жакъа нилъеда бихьулеб буго гьабулебщинаб рикьелги цо определённый чагӀаз, лъикӀал цӀаларал чагӀазул лъималаз, лъикӀал цӀаларал чагӀи рукӀарал чагӀаз, гӀарцуде ккараб мехалъги, хъулухъалде ккараб мехалъ. Хъулухъ нахъе босун, хӀалтӀуса вахъараб мехалъ, квеша ватана гъо, имамги квеша ватана, устарги, устарасул чӀужуги ятана квешай. Имахалъ лъикӀай йигонани, квешай йигонани, адаб гьабугилащ гъоз устарзабазул хъван бугеб. Яги устарасда жо абизе кӀвечӀеб мехалъ, нилъер чагӀазул бугеб хӀалихьалъи буго, сверухъ чагӀаз какула, устарасда лъачӀого гьабулел рагӀула гъозул. Устарасда лъачӀого жо букӀунаро. Устарасул хӀалтӀухъаби какизе бегьуларо, гьезда жо абизе бегьуларо. БитӀараб батани, дод батани, шаргӀалда мекъи жо гьабулеб батани, абизе кколе, гьаб жо гьадин буго. Нилъер корохъ, имахалъ годекӀани бицун хабаралъ шаргӀ букӀунаро. Нилъ коммуналда ккей гурун жо букӀунаро. Гьединлъидал нилъеца нилъер бетӀер даб цӀодорлъи гьабизе ккола нилъерго бетӀералъе. Бицунге дозул азул, бицунев чияс аскӀоги чӀоге. Гьеб муфтияталда нахъаса, яги гьезул хӀалтӀухъабазда нахъаса кӀалъалев чи вуго, живго имамасда кӀалъалев чи, живго муфтиясда кӀалъалев чи, живго устарасда кӀалъалев чи. Гьеб жо буго, дица дие бокьун гуро, дун гъова дибир рукӀун абулеб жо гуро, ну гьеб жо буго шаргӀалъул хӀукму. Аллагьасе, аварагасе, тӀадругӀ чагӀазе мутӀигӀлъи, гьез абураб гьелда нахъ рукӀин. ЛъикӀалъеги квешалъеги цадахъ рукӀине ккола. Гьеб шаргӀалда рекъолареб жо, имамасда данде вахъизе чи бегьуларо. Щай гъолъ питна гьабула, рикьел ккола, кӀиго бикьараб мехалъ дагӀба-рагӀи ккола, гьениб гьоркьоб кьал букӀуна. Гьелдасаги гъосие мутӀигӀлъун, гьеб цо данде сабру гьабун чӀарагицин лъикӀаб буго. Мекъи жо бихьанани, капурлъи бихьанани, гьеб мехалъ рекъон чӀезе кколаро. Щай абунани, Аллагьасе гӀасилъулеб жоялде гӀадамасе мутӀигӀлъи букӀунаро. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Халикъасе, БетӀергьан Аллагьасе гӀасилъи бугеб, мунагь бугеб жоялъулъ чиясе мутӀигӀлъизе кколаро. Амма хутӀарабщинаб жоялъулъ тӀад вугев чиясе нилъ мутӀигӀлъизе ккола. Дица гьаб, диналъул вацал, гьеб мехалъ нужеда абулеб буго, насихӀат буго, гьеб мехалъ нилъеего цӀодорлъи нилъее бокьанани, нилъее жакъа дуниялги ахиратги битӀун букӀине бокьанани, лъикӀ ккезе бокьанани, баракат ккезе бокьанани, гьел чагӀазул гамида рукӀине ккола нилъ церехъабазул. Гьезда хилифаб, цо гьезие бокьулареб, яги батӀияб политика, яги батӀиял чагӀазда цадахъ воречӀоги, гьеб жоялъ нилъ лъикӀаб рахъалде бачунаро. Гьеб буго Аллагьасги аварагасги нилъеда гьабулеб хитӀаб.